Apam saikora Proholi mathānda vaolu, Proholi mathānda otram ngathālu, lāsak ngasāda awui mangāli rālu. Hikathā sākhamataiya khokharum atam samphang khangasakwui vang Kasā Akhavali kachungkha ningshi. October kachāngwui First Sunday Fasting Program li ngarumda khalei saikorali sokhami atam ngasāranu. First session li program hi kashu eina chitheimili. Tangkhul Baptist Church Shillong team na Angayung Awuili Shikhuitilu, Colossians 2:7, date 4th October 2020, first session fasting program. Ajawui matuimi ishi church wui home missionary Mr. Jovin Zingkhai, thanmi Yamchon Khangra ina nganingmida lei. Haokaphok laana KKL number 102, haokaphok seihā thanmi, kashu tui ishiwui khayāshi khangayi Pastor Reverend Ramyon Chajo. Ashangva seihā Achon Suisaphi R Shimray, paokaphā hi matuimina khuirāmira. Khangachang laali KKL number 567, khangachang seihā hi matuimi. Aruiva haokaphok seihā sāsei. Lukhamashanna kashina pemting kahai ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara nali kachungkha ningshi Varivara. Hikathā kasā khamataiya atam, khokharum atam samphang khangasakwui vang masot khayāla milākda leiko. Fasting program nawui pāngli horsangli Varivara sokhami atam ngasā ngasakmilāklu. Program hi mazatvārangakha Varivara nawui pāngli horkasang eina Varivara hili shuruk khuikida khalei ithum saikorali nana shichinmida mangā khavā program Varivara kakashunga program ngasā ngasakmilāklu da saikora hi Jishu mingli ponni, Jishu nawui ming kasing eina reimikapranu. Amen. Ara haophok khavai ithum saikorana khokharum laali KKL number 102 hi sāngarumsa. Chi sākakup ngasāda, ishiwui khayāshi khangayi Pastor na atam rākhuimihaoranu, chiwui thili ashangvawui seihā hi Achon Suisaphina rāsāmiranu, chi kup ngasāda ajawui matuimina awui atam rākhuimiranu. Jishuwui lukhamashan hi ina theikhui phalungrali, iwui vang thikhami hila, mibinglila chithairali. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, ina mataida theikhuingai. Jishuwui kathara tui hi ili tamkhuingasakmilu, manglāna tamchitheimida, ili theikhuingasakmilu. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, ina mataida theikhuingai. Jishuwui khamataiya tui iwui khavātnao sāmida, awui akhon chi shāchingda, ina ali ngavapchingra. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, ina mataida theikhuingai. Prohowui khangam pāngkhong chi, ameiwui shākha matai hi, kazingramwui matai kasā, khikha machān sāpaimana. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, ina mataida Khristawui mingli leikashiya church member saikorali, Ithumwui huikhami Proho Jishu Khristawui mingli salam khami eina ngasoda, aja matailāk eina nathum saikorana theiya lockdown wui. Ithum khokkha sāda church li mangarumkapai vang eina hithāda sārāda khalei hi atam kasāngkha ithum sārāhaira. Matailāk eina church wui hi sākhavai akapa-akai maleimada, camera la maleimada atam kasāngkha ithumna seihā sārāda machukrākahai hiwui lungli ithum seihā kasā eina ngasoda ithumwui leikashiya ngasotnao kaikha, Doctor Somi Raman kala Ojā John Worshim kala Jasem Chalamba hoda, athumwui camera kala akapa-akai shichinlaga ithum kasāngkha shichinrākahaina. Athum saikorali Vareli, Varewui mangāli ningshiya. Athumwui khalei lan saikora kala ot khuishokmida aja rāshungda ithum hithāda ringphālāk eina zatda khaleina. Church khararnaobingna machuklaga ithum camera akha darkar sākahai vang kathāsikhala da machuklaga, church wui lansin khavātwui vang eina chihāmkapaiya ngasotnaobing kala shimkhurbingli chihāmsa da seihā kasā eina ngasoda kachihānli. Mathānthup eina shimkhur kala miphu kachivana iwui khalei hila kateokha manglala church li saruk khuingaiya ministry li chihaoda, athumna mirāda aja ithumna shichinda khalei camera hi lupā lakh akha kannanaiwui amanna. Saikora hi, nathum saikorawui seihā sākhami, ngachonkhami mangā eina camera hi lokhui kashapna. Otnao hi eina Varewui ministry mangā khavā ngasāranu, kala ngachonmi kahaiya shimkhur kala miphu saikorali ningshilāk haira kho kaji church wui mathun sāda ina hāngngaiya, nathum saikorali Varena somiranu. Hunnakha ithum seihā sāngarumkhavai sāsa, ithum Varewui mangāli tharkat sāda hi camera hi shichinvākhavai hunnakha seihā sāsa, seihā sāsa. Tharkhamatheng kasā Akhava Vare, church wui khavāt khangazan saikora Vare nana theiya. Kha Vare nana khavāt leihaowa chihaoda, ithumna Vare kaphā leilāngmeikharda nana tarākhala Vare somida, aja nali shitkasanga naongarā shimkhur kachikathāna church wui ministry li saruk kakhui sāda, seihā sākhami mang maningla shanao lupā lan khuishokda, chikatkhami mangā eina aja Proho nawui mangāli camera hi lokhui kashapna. Ara otnao hiwui vang eina ithumna sāvāki kaji ministry saikora hi Vare nana thei, nana lumashan leishimida, ot mangā kachungkha khuikhui ngasāranu. Prohona khamina da saklāk eina kakhui eina ngasoda, ithum Proho saklāk eina shichinkhavai sāga. Nana akapa-akaina, Proho nana mathālāk eina nana shingki kachilila kala ithum ot mangālila nana sāvaimida, hikathāwui vang eina ithumwui ministry li masākhamei, hākhamei ot kachungkha sāvāshapkhavai Vare nana ngachonmilu. Ningshihaira Vare, nana church li kaphā ot sāmikahai, nana somikahai saikora sankhuida, Vare nali ningshikhami eina ngasoda, teolāk kahai otnao hi Proho nawui mingwui vang sāvaika da, narao ithum saikorana nawui ming singda seihā kasāna. Prohowui ming kasing eina ringphāda mathānda ot sākhavāli, ot kachungkhali kakatom kala mangā kakhui ngasāranu. Tekhamatei saikora chi Vare nawui vang ngasāchingranu. Amen. Arui ngathor ithumna ashangvawui seihā sāngarumkhavai sāsa. Ina rimeithuida seihā sākhavai maram points bing chi chitheimika. Khare sāda praise point li, hapta pongda ithumli thanrāmi kahaiwui vang ningkashi misa. Kakhaneli, Church, Women Society, CYS na ministry apong ngatei ngateida khuikāda khalei hiwui vang ningkashi misa. Ara kakhaneli prayer points li, khare sāda date 10 October 2020 thang, mission field li seihā tāsāngarumkhavai langchin sāhaida khalei chiwui vang seihā sāmisa. Kakhaneli date 11 October, Sunday, Pastor Day wui vang ithum seihā sāmisa. Kala kakathumali search committee bingwui vang ithumna seihā sāmisa. Khamateli church wui various committee wui vang seihā sāmisa. Kala khanaowa sāda Shillong li leida khaleiya katamnaobing saikorawui vang ithum seihā sāmisa. Ara ithumna saikorana khonshokta seihā sāsa kala ina faror mika. Sāshap pangshapna pemting kahaiya ithumli Kasā Akhava Varivara, Proho naming china mashimānda tekhamatei kharing kala khayui ngasāchingranu. Proho nali ningshishi haiya. Proho khiwuivang khala jilaga Proho nana ithumli atam kachida nawui leikashi chiwui vang eina phākhammilaga Proho Ishāvā Varivara, Proho aja rāshungda ithumli chingri eina thanrāmi kahai, nganaorāmi kahai saikorawui vang Proho nali ningkashi masotmiluishitda lei kho. Kala chieina ngasoda Proho Ishāvā Varivara nali ningshida masotmiluishitda leiya. Khikhala jila Proho nana lumashanmida leishimida aja church na kala Women Society, CYS na apong aning anang ngatei ngateida eina ot mangā khuirā kahai saikora hiwui vangla Proho nali ningshiya. Proho saikora hi Proho nana ngasokhami, na zangkhami chiwui vang einana, Proho nawui ming china reimeikaplākranu. Avā, arui atam pung hilila nali latluida seihā sāda poluishitda leiya. Matailāk einala rārāda khalei date 10 li mission field li seihā vāsāngarum khavai langchin haida khalei, program sāhaida khalei saikora nana theiya. Avā Varivara, mikumona kasema program ngasāsai jilala, na zangmida Proho Avā Varivara nawui kaphaning ungkashunga program ngasāngasakmilu kaji hi Avā nawui pāngli horsangluishitda lei kho. Nana somilu, langchin kahai zimiksho atam chi marāranglakha eina tangda nana ngasomilu kaji hila seihā sāda lei kala program saikora nawui kaphaning eina shokngasakmilu kaji hi Avā arui ithumna nawui mangāli poda lei kho. Kala Avā Varivara nawui mangāli poluishitda leiya. Rārāda khalei date 11, Proho Ishāvā Varivara, Pastor Sunday mayonkida leida khalei hila Proho Avā nawui pāngli horsangda leiya, nana lumashanmida leishimida, tacham taram kahaiya program ngasāmida, sokhamiya Proho program ngasāngasakmilu. Proho program li sharuk khuikida khalei, zangkida khalei saikorawui tunglila nawui sokhami tāshungmida Proho ithum saikorawui vang sokhamiya zimikshola ngasāngasakmiluishitlu da chiwui vangla seihā sāda lei kho. Kala Proho Avā Varivara, arui pung hili nali poluishitda leiya. Matailāk eina aja TBCS wui search committee bingwui vang Proho nawui mangāli poda leiya. Nana lumashanmida, nana leishimida search committee binglila nana shichinmida sāvaimiluishitlu. Hithāda sāda rārāda khalei zingkum mangā shong zatvākida khaleili phungva phungvā sāmi khavai athumna Proho phāsangkida khalei saikora hi Proho Ishāvā Varivara nana athumli shichinmida, Proho Avā Varivara nana ngararik eina chichimida Proho nana athumli tacham taram kahaiya nana chichikhami chiwui alungli kapangkhuishap khavai nana search committee bingwui tunglila nawui Manglā Katharawui thānkhami, ngayurkhami, ngasokhami chi tāshungmilu da chiwui vangla seihā sāda kapona, khalumashanmida leishimida kakhuimilu. Kala Proho chieina ngasoda aja church wui alungli department ngatei ngateida Proho Avā Varivara leida khaleiwui alungli committees kayākha leida lei khalei saikorawui tungli Proho Avā Varivara nawui lukhamashan leikashi, nawui Manglāwui ngachonkhami chiwui alungli athumna ot kasā saikorali Proho Ishāvā na zangmida athei khamathei kachungkha samphang ngasakmilu. Proho Ishāvā Varivara kala nali otram khangathawui ringkaphā khangayam chi Proho mi kachivana samphanglaga nawui sokhami chi shānkhuida nali mataimeida nali otram khangatha, ngatha khangayā mi apha avavala ngasāngasakmiluishitlu kaji hila nali poluishitda leiya. Lumashanmida kakhuimilu Avā, chieina ngasoda nali poda leiya. Aja Proho Shillongli leida khaleiya katamnao kayākha leida lei khalei, Proho nawui mangāli nawui lukhamashan leikashi pomiluishitda lei kho. Katamnao kachungkhana Avā aja rārāda khalei zimikshowui alungli exam thākida leida khalei katamnaola kachungkha leida leiya. Kala katamnao kachikathāna Proho apam ngatei ngateidawui eina online wui through eina exam thākida leida khalei Proho nana theiya. Avā saikorawui tungli nawui sokhami chingraicha eina tāshungmida, achichāna ngarānkahai chiwui alungli ngararik eina nana ngachonkhami sokhami chiwui alungli tacham taram eina thāshap khavai nana ngachonmilu. Kala chimang maningla katamnao kayākhana Proho achichāwui shimli pamlaga online class khuida lei khalei Proho Avā Varivara nana somida Proho naongarā katongkhali Proho nana tamkhui ngasak khangai, shukhui ngasak khangai chi ngararik eina tamkhui shikhuishap khavai nawui sokhami chi katāshungmilu kaji hi Avā arui atam pung hili nawui ming singda seihā sāda poda leiya. Proho Avā Varivara, arui ngazanlāk sālala ithum saikorana nawui mangāli akhon akha eina Proho achichāwui shimli pamsālala ithumna akhon akha eina nawui mangāli pongarum kahai saikora hi Avā nawui kathar pamli khuisangmida ngahānkā khamiya seihā ngasāngasakmilu da saikora hi khani makakā akhamang kaji Jishuwui ming singda kapona. Jishu naming china rimeikapranu. Amen. Leikhiya ngathor hiwui ringkaphā salam midalei. Aja ithumna machukngarum kaji tuipongna, Khristana pheokhami thāda nathum pheomingaraklu kaji hi Colossians chapter 3 verse 13 wui eina khuikashokna. Colossia apamwui matangli ithumna kateokha yangngarum khavai sāsa. Atam akhali Colossia hi reisanglāk kahaiya city akha sāsāya. Kha Paulna chiwui apam chiwui Vareshibingli chithi khakapi atam chiliva teolāk kahaiya city akha ngasāthuihaowa da hānga. Kala Paulna chithi kapivā kahaiwui apamwui ngachaili teomeikap kaji city akhana da hānga. Paulna chithi hi khakapi atam chitharanli Colossiawui church hi Gentiles convert kala Jewish bing eina ngarumlaga sākakā church akha ngasāsāya. Chingri kahai makhaleiya atamli Paulna chithi khakapina. Atam chili tamyon khami false teacher wui group hi kachungkha leisai da hānga. Kala athumbing hina Vareshibingwui shitkasangli pheingaphok ngasakda ngateihāng kahai tamchitheida mikna ngayam kapaiya traditional ideas kala otsakbing hi eina athumli shitkasang hi ngachei khavai sāya da hānga. Langmeida Gentiles Vareshinaobing eina Jewish Vareshinaobing hiwui alungli khon kazār makazā rot khamarat hi leisai da hānga. Rot maratlāk eina leida leilaga atam hili Paulna Colossians naobingli kahāngnava, kachikathā mi akhana Vareshi sāhaira jiakhava, kachama awui kachama mirin chi horhailaga, chihohailaga, kathara mirin ringphalungra da hānga. Baptism khuikahaiya mi akhana kachon kachar shokngavai kakhui thāda, Vareshi sāhaira jiakhava, kachama mirin chi horhailaga kathara mirin ringphalungra kaji chi hānga. Kala Paulna Colossians chapter 3 wui verse 13 chili shikachinna tuibing hi, atam akhali Jewish naobingwui vang sāsai da hānga. Kha aruiva Gentiles naobingli Varivarana kapangkhui kahaiya leikashiya da hoda khalei hiva, Varivarawui leikashi, lukhamashan hi Israelnaobingwui vang mang maningmana, kha okathuili leida khalei mikumo saikorawui vangna kaji hi kahāng kasāna. Chithāda sāda Varivarana leikashiya kapangkhui kahaiya mi akha sāda, kala Vareshi akha sāda, na ina kashan kachon thāda ngavai phalungki kaji chiva, mili lumashan kathei hina da hānga. Ancient world atamli sāyurli kala kasār kafubingli, ning makapeibingli, chimang machila mibingli leikashi kaho hi, mibingli lumashan kathei kaho hi, mibingwuili chaka maleisāmana da hānga. Kha Vareshi kharā hina mili lumashan kathei hi kharāna da hānga. Aja okathuili chingri khavaiwui vangda pao hākashoka mi tarākha leida lei. Social media li jiakhava videos upload sālaga chingri khavai kathāda khuirāsikhala kaji sāda lei. Laa kasānaobingna jiakha laa kapishoklaga laa eina kathāda chingri khavai khuirārakhala kaji tarākha sāngarokda lei. Ithum Tangkhul jiakhava Vareshinaobingna, churches na, association na, longnaona, individuals ngatei ngateidana chingri khavai khokkha sākhavai sāserda lei. Kha vaoshang vaotālala khokkha kasā chingri kahai hi maleithu kaji thāya. Chingri kahai khokkha kasāwui ning zangda leiakha ithum akha eina akha pheomi khangaroka mirin chi hina khuirāra kaji iwui shitkasangna. Ithumna ringkasā kachama mirinwui eina ithumli leishimida, kapangkhuimida, mirin kathar ringkhangasaka Varivara china ithumwui eina Khristana pheokhami thāda ithumli pheomi ngarok ngasakngaiya. Pheomi khangarokwui mirin hi ringngasakngaiya. Jewish wui philosopher Hannah Arendt na kahāng, pheokhami maleiakha thuikahai otshot chila mangachei ngasakrarmana da hānga. Pheokhami maleiakha thuikahai otshot chila mangachei ngasakrarmana da hānga. Tribes eina tribes, kha akha eina kha akha, shang eina shang, ashi shimkhur eina ishi shimkhur, khareli ayi awo maringphāngaroksāmana da, mangahānngaroksāmana da, aja na iwui naothot tāshungda mangahānngarokla khalei, i zangakha a mazangmara da leida khalei, shongfali a samphangakha mangahānngarokla theikhangarok, mapheokhamiwui vang eina maningmala, maringrumkapai, ot masangrumkapai hi mapheokhami vang eina maningla kaji hāngngaiye. Aja Vareshibing, Jishu Khristana okathuili rāthikhami hiva particular sālāk kahaiya, shimkhur akha, kha akhawui vang mang maningmanei. Ana pheomi kahai hiva mi okathuili leida khalei mi katongkhawui vangla kho. Aja na ina Jishu Khristawui thikashura mi akhanei jiakha, mi akhapali pheomishaplaga mi kateipali khiwui vang eina mapheomirarthu? Pheokhami hina ngachei ngasake, khangachei hi khuirā ngasake da hāngai. French wui prisoner Jean Valjean, a hi zingkum tharāda chiko jail li zanglaga kashok atam chitharan chili shimchun khavai masamphangthumana jimo. Shimchun khavai masamphangthumada a hi zimiksho mati thang, tamangting kahai, siklāk kahaiya ngayā chili yaozatei da hāngai. Kha kalam hailāk eina thang ngayā kha ana chithāda yaothuizatda leilaga, pikhavai maleimada yaozatda leilaga, bishop akhana ali shimchun khavai mi da hāngai. Ngayāshong ringphālāk eina mi katonga piphup haira kaji eina Valjean na thuilaga, bishop pawui shimli leida khalei otli khuilaga yamhaowa da hāngai. Yamhailaga zatthui kahainei. Ngathorshong bishop pawui khamongli knock rākasā eina bishop pana somi chieina police kathum kala Valjean hi nganingsai da hāngai. Kala police bing china, nawui shimwui otli khuilaga zatsā chieina ithumna tukkhuida nawui apamli khuiungkhaminei da hāngai. Chithāda hāngda leilaga bishop pana matakhak kahaiya, Valjean na maphaningsālāk kajiya tui akha hāngai. Valjean li hithāda hāngai. O, na hanungli kahaila, ina nali silver wui candle stand khami hi na makhuithulu machang, malaihaolu mo yang da hāngda police bing chili, a khaliya mi maningmanei, kha ana ot singda khalei hiva ina gift khaminei da hāngai. Bishop pa china athut khuiranli, makhuila ali pheokhami chitheilaga chithangwui chieina Valjean wui mirin hi khangachei samphangai da hāngai. Khararchan hiwui eina ithumna khi theikhuipai khala, tamkhuipai khala jiakha, sākhayon atam chitharan chili, nana sākhayonwui tandi samphangkida khalei atam chili, tandi masamphangla, punishment masamphangla, nana pheokhami atam chitharan chili, nana pheomida khaleiya mipā chili ngachei ngasaksapai. Jishu Khristali ngasozat kasā mi akhana Jishu Khristali tukkhuihailaga, mibing china, na Jishu Khristali ngasosai chang da kahāng eina, mipā china, i mangasosāmanei, a khipākhala da ngahānkai. Mipā chiwui tung chili Jishu Khristana awui church semkara da hāngai. Hi pheokhami eina kharā maningmala? Kala Russian wui novelist Alexander Solzhenitsyn na kahāng, mikumowuili pheomi kashap, ning ngatei kashapwui ningkachāng hina mikumowui eina sāyurwui khangatei hi khaleinei da hāngai. Na iwuili ning hili pheomi kashap, ning ngatei kashap mazangakhava, na hi sāyur eina khangatei maleimanei kaji thāda hāngngaiye. Kakhaneli, pheokhami hili khalattawui vang katong lei ji. Lewis Smedes na hāngkahai, pheokhami eina raikakhui samphangki kaji mipā chiva pheokhamiya mipā chinei da hāngai. Khalattanei da hāngai. Nana mili pheokhami atam chitharan chili na khalatta raikakhui kathānei da hāngai. Bible li khayang atam chitharan chili Joseph wui khararchan pāakhava, a nganuilaga ali ashāmei ngarāna yorhaowa. Kala a hi rao sāda okthuikāya. Ithumna phaningyangsa jiakhava, hikathā mirin chili okthui khangasakwui vang ameiva ngarāli a maringphālāk sāmara. Atam kasāngkha a mapheomirarla kharā hiva, a khalatta khalaphailaga phatop shimli narkahai thāda ringshilāk eina okathuiya mirinna. Kha ana pheomi thangon, awuili ningkhān kaho hi samphangai. Chiwui vang eina awui naomayara khararli Manasseh da phoka. Manasseh kaji amingwui kakhalat hina khikhala jiakha, iwui sipkasā, kala ishi shimkhur saikorana malai ngasakhaowa da Manasseh da phokmi ji. Ithum mi kayākhana mapheomi theila, phatop shimli narkahai thāda leida leikhala? Joseph wui mirinli ana ameiva ngarāli mapheomi theimada, awui mirin phatop shimli narkahai thāda leikasā thāda ithum mi kayākha leida lei. Pheokhami kaho hiva khalattawui vang katong tarākha leiya. Kakathumali khalatta pheokhami kaji hiva, na ina sāyon kahai chi hāngkaphat chili kahāng kasāna. Yonhaira kaji theitheilaga mahāngkaphat atam chitharan chili nawui ningli ngayā piphup makaji atam rai ji. Atam akhali Ku Klux Klan da ithum yaron ngalābingna KKK da kathei, hila ali KKK dala hoi. Black Eyed Peas wui laa Where Is the Love chili KKK da kazang chi hili kasingbing hina. Hi Americans group wui, white Americans group bing hina pangshap leimeida, African Jewish, African Americans, Jewish, kala immigrants bingli rekkhakreka group akhana. Group hili zatkasā Henry Alexander na 1993 li awui khanaowa khaksui makhuiranglaga apreivali ana hāngphat kahaiwui khararchanna. 1957 li ashi group KKK hina black taxi driver akhali tukhuilaga, namphu eina thongwui atungli nganingngasaklaga ngoktāngasaka, kala suicide sāngasaka da hānga. Chieina Alexander li 1976 li mi sākathata mina da court na shoki ji, court na charge sāya da hānga. Kha Alexander na zingkum 36 nganingtitlaga i mi sākathata mi maningmana da zanglaga, anao lamsong 1996 li ana sāyon haokada, ana sāyon kahai chi preivali hāngkaphat eina, apreivana New York Times li ningkhangateiwui chithi hi kapiya da hānga. Alexander na zingkum 36 ngathumrā kahai chieina ali ningkhān masamphangngasakmana. Akhalatta tuknar kahai thāda, khalap kahai thādawui mirin ringsāya. Awui khanaowa khaksui makhuiranglaga ali khalāmi khavaiwui vang ana apreivali hāngkaphat kasāna. Na ina sāyon kahai chi hāngkaphat atam chitharan chili khalatta pheokhami kaho hi kharāna. Na ina sāyon kahai atamli hāngkaphat atam chitharanli na i khalatta pheokhami kaji kharāna. Khamatiyali pheokhami hiva khayon maphen-ngarokmana. Pheokhami hili khayon maphen-ngarokmana. Mashun makhui maphā-ngarokmana. Pheomida khalei mipā chili na sāyonhaira, nana hithāya da khayon maphen-ngarokmana. Thangzimikho, thangzimikso ka shanaobingwui fellowship li divorce kajiwui topic hi rāsokrasai ji. Chieina Rebecca da, aya akhonla mashoklākmana ji, quiet sālāk kahai preinao akhana da hānga. Ana sipharim eina awui khararchan hāngchitheiya. Awui khararchanna kathā khala jiakha, a hi phaolāk kahaiya pastor akhawui apreivana. Kha agaharawuili dark side, makaphā khalei hiya khikhala jiakha pornography li addict kasā, kala awui ministry khavā atam chili ana prostitute bingli ngayur kapi hina awui makaphā dark side akhana da hānga. Ana meeting vālaga hankhung atam chitharan chili apreivali marakhali ina hithāhaowa da khayon ningkhangatei atam ngavaiya. Kha kasāng kharei hi mahāngmana da hānga. Khaleilaga agahara hina Rebecca li nothailaga Juliani da apāli ngakum thihaowa da hānga. Pastor akhawui preiva sākazang haokada a hi maishilāk haowa. Chimang machila mina ngazekda khalei chi a mangasungrarthu, manganārarthu makida a hi yarui eina tāthuihaowa da hānga. Awui ningli ana kaphaningna khikhala jiakha, ina igaharali mapheomiakhava, inaongarāli athut hāngsangmi kaji ngasāhaora kajiwui vang eina agaharali pheomi khavai da ana seihā sāsona da hānga. Kha seihā sāsālala a mapheomirarlākmana da hānga. Khanaowa ngayākhali ana agaharali phone sāvai da hānga. Agaharali phone sākhavāli kathākhala jiakhava, igahara, ina na eina Julianili pheomihaira kho da hānghaowa jida. Kala zingkum akha leilaga Juliana na thang ngachinkha matakhak eina call rārasāda, Rebecca na pick up kasā atam chitharan chili chapsuisui eina hāngrarasāya. Kathāhaokhala chieina samphangsa, ini i nali khararchan sākhavai lei da kahāng eina ani samkaphang atam chitharan chili Juliani na hānga. I nali mashitsangsāmana. Agahara suikhangaruiya mina chi i mashitsangsāmana. Kha aja ministry akhawui vang vālaga i hotel wui eina ayar shokthuihaira kaji eina igaharava makhangatun ot sāsāda police bing china tukhuihaira da hānga ji. Chi kahāng hi eina Rebecca na atam akhali ana phungkasā kachot kachāng chi theida Juliana li console sāmi da hānga. Ana mapheomihairasāsi jiva a pheokhamiwui athei chi matheimara. Ajava ana pheomihairasāhaokada agaharali thuikahaiya mipāva chiliva ana yangkashinaona da makhuiluimana. Kha awui kachot chi phungsāhaokada ana ali console sāmida, ali encourage sāmilaga pheokhami hi tamchitheiya. Pheokhamiwui athei, nali sāyon kahaiya mipā chili nawui yangkashina da makhuila, awui kachot atamli console sākhami, encourage sākhami hili kahāng kasāna. Khanaowali pheokhami hi paiya da ina mahāngmakho. Khanaowali pheokhami hi paiya da ina mahāngmana. Gospel wui account khayang atam chitharanli Jishu Khrista eina tangda avāvali seihā kasā kathā khala jiakha, Avā nana mayāmiakha, tengkot hi iwui eina khuithuimihaolu da Luke 22 wui 42 li hānghaida lei. Chithāda seihā sālāka. Awui sairanra kashok eina tangda ngaleili ngayi katāli ashee thāda onhaowa kaji Luke 22 wui 44 li kapā samphanga. Kha mikumowui vangva chi maningla mikumoli pheomikhavai khangatei maleisāmana. Jishu Khristana awui khayon, awui khanaowa khaksui makhuiranglaga athumli pheomilu, athumna matheimada kasāna kaji hi kathemabingna hāngda hili hakkhameiya pheokhami hi maleimana da hānga. Khayon makhaleiya a china, iwui moreiwui vang eina, na iwui moreiwui vang eina rāthimida leiakha, na i aja rāshungda thangkachida morei sāda khaleiya mi china khisāda na china ngarāli mapheomirarthu. Aja zimiksho Jishu Khristana pheokhamiwui apongli sāchithei kahaida, haida khalei hi ithum Vareshinaobing saikora tamkhuida, kala pheomi katheiya Vareshi akha ngasāsa kaji hāngngaiya. Pheokhami makhaleiya society chili na yangyanglu. Chingri kahai maleimana. Pheokhami makhaleiya church li yanglu. Church wui ministry, church wui manglārin mareisangmana. Pheokhami makhaleiya shimkhur chili na kasai khangasan yanglu. Shimkhur chinao ngarā mamashitngarokmana. Semkakā maleimana. Pheokhami kaho hina broken relationship hi restore sāmiya. Kala pheokhami hiva Varivara Jishu Khristawui eina haophok haokida, ali yanglaga awui eina sākhuida pheomi katheiya Vareshi avava ngasāsa kaji hi semeinakta hāngkhangaina. Yaruina chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Varivarawui sokhami ithumwui tungli tāsangmiranu. Amen. Ajawui fasting program li sharuk khuimi kahai saikorali ningkashi midalei. Ara fasting program first session hi ngazangzang khavai khokharumlali KKL number 567 hi ithum saikorana sāngarumsa. Laga khangazang seihā hi ajawui matuimina sāmihaoranu. Jishuwui ashee maningla shitsang khavai katei malei, okthui kashim tui arema, Jishuwui mingli chihānra, ina lunghār tungli nganing, makashimān lunghār Khrista, kateiya ngapumser haora. Tangkhamang nakhuinamlala, awui leikashili ngasam, siphan zingrot kharā tharan, i ngachei khavai maleima, ina lunghār tungli nganing, makashimān lunghār Khrista, kateiya ngapumser haora. Kashit kahai ashee china, moreiwui eina ngatammi, iwui manglāli huimida, ali shitsangda i ngasam, ina lunghār tungli nganing, makashimān lunghār Khrista, kateiya ngapumser haora. Seihā sāsa. Leikashiya Kasā Akhava Varivara, nawui mingli ningshida malammana, khiwuivang khala jiakhava, zimiksho khamathā khami eina ngasoda, mirinli masamphanglākrang kaji kachāng kathar ngarumsangmilaga, aja zimiksho Tangkhul Baptist Church Shillongli, Varivara nana leishilāk eina October kachāng kawui khareli, nana fasting wui atam apam ngarankhami vangla Varivara nali ningshiya. Aja zimiksho program hili sharuk khuimi kahaiya miphu saikorawui tungli nawui makhafada sokhami chi tāsangmilu. Kala Varivara nawui kathara tui eina nganākhui kahai ithumbing saikorali nawui pangshap samphangda pheomi katheiya Vareshi avava ngasā khavai vang lumashanmilāklu da seihā sālākda leiya. khokharumwui rani eina nana haophokmida ngazangsang ngasak kahaiwui vang Vare nali ningshiya. Aruiva ithumna apam hiwui eina karshok kahaisai jilala, nawui thāda leishikhami, lumashan khami chi atam kachida leimichinglu da, ithumli Kasā Akhava Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen.